Urukundo ni ikintu cyiza cyane, rutuma tumva twanezerewe, rutuma tumva tumeze neza. Umuntu wese akeneye urukundo. Urukundo ni ingenzi kugira tunezerwe. Iyo dukunda kandi tugakunzwe, tumva duhimbawe. Urukundo ruduha icyizere n'umunezero. Urukundo ruradufasha kwifatanya n'abandi. Iyo dukunda umuntu, turashaka kumuba hafi. Turashaka kumarana umwanya nawe. Urukundo rutuma isi iba nziza. Iyo tweretse abandi urukundo, tubafasha kumva bamerewe neza. Ivyo birashobora gutuma isi irushiriza kuba nziza. Urukundo rw'abakundana ni urukundo rudasanzwe. Ni urukundo rwuzuye ibyishimo n'ubwuzu kandi rufite imbaraga zidasanzwe. Ni urukundo hagati y'abantu babiri bakundana. Abantu babiri bahurira ku rukundo rwabo, bakabana mu byishimo no mu mahoro. Ni urukundo rukomeye kandi rwigishika. Urukundo rw'abakundana rurangwa n'ubwuzu n'ubwitonzi, kandi rufite imbaraga zo guhindura ubuzima. Urukundo rw'abakundana rurashimisha kandi ni rushasha, rurangwa n'ibyishimo n'ubusabane, kandi rutuma tumva turi kumwe n'umuntu w'ingenzi. Iyo dukundanye, tumva duhimbawe kandi tunezerewe. Urukundo rutuma tumva turi mu mwanya wihariye, kandi rutuma tumva turi kumwe n'umuntu w'ingenzi. Turashaka kuba kumwe n'uwo dukunda igihe cyose. Urukundo rw'abakundana rurasaba ukwitanga. Ruradusaba kwitanga no kwiyemeza kugira ngo rugire imbaraga. K'imigenderanire yose, urukundo rw'abakundana rufise ingorane zarwo. Ariko iyo dukundana, turashobora gutsinda izo ngorane hamwe. Ni ngombwa kuvugana n'uwo mukundana no gutorera umuti hamwe ibibazo muhurirako. Iyo tuvugana neza, turashobora gukemura ibibazo byose. Urukundo rw'abakundana rurashobora kuramba ubuzima bwose. Iyo dukundana by'ukuri, urukundo rwacu rurashobora kuramba imyaka myinshi. Dufashijwe no kwitanga hamwe no kwiyemeza, urukundo rw'abakundana rurashobora gukomera uko imyaka ihita. Urukundo rwacu rurashobora gukura no gukomera uko imyaka ihita. Rurashobora kuduha umunezero imyaka myinshi. Urukundo rw'abakundana rurashobora kuduha ibyishimo n'umunezero mu buzima bwacu bwose. Urukundo mu muryango ni urukundo hagati y'abagize umuryango. Ni urukundo rudashira rutuma twiyumva turi kumwe kandi dufashanya. Ni isano ikomeye iduhuza n'ababyeyi bacu, abavandimwe bacu, ndetse n'abana bacu, bene wacu, abana bacu hamwe n'abandi bo mu muryango wacu. Imiryango iratanga urukundo n'ikigongwe. Imiryango yacu iba iri kumwe natwe mu bihe byiza no mu bihe bibi. Iduha ikibanza cyo kuba hamwe n'umutekano. Imiryango irashobora kuba urusobe, ariko ni ngombwa guha agaciro abo mu miryango yacu. Hari igihe ducana umubano n'abo mu muryango wacu canke tukagira ukutumvikana, ariko naho mu bihe bigoye, urukundo mu muryango rurakomeye. Ni ngombwa guha agaciro imiryango yacu. Umuryango ni ingabirano y'agaciro. Dukwiye guha agaciro abo mu miryango yacu no kubamenyesha ukuntu tubakunda. Urukundo rwabo rutuma twiyumva turi kumwe kandi dufashanya. Imiryango ni isoko y'ubuzima bwiza. Ituma twiyumva turi kumwe kandi dufashanya. Umuryango ni ingabirano y'agaciro. Dukwiye guha agaciro abo mu miryango yacu no kubamenyesha ukuntu tubakunda. Urukundo rwabo rutuma twiyumva turi kumwe kandi dufashanya. Igice ca kane, urukundo rw'abagenzi. Ubugenzi ni urukundo rudasanzwe. Ni urukundo rudashingiye ku nyungu, ahubwo ruba rwuzuye umutima mwiza. Ni urukundo dufitiye abagenzi bacu. Abagenzi ni umuryango twitorera. Baratuma duseka kandi tunyinyemera. Iyo turi kumwe, tumva turi mu rugo. Bari kumwe natwe iyo dukeneye uwo tuvugana. Baduha inama nziza kandi batumva neza. Baratuma ubuzima burushiriza kuba bwiza kandi bushimishije. Abagenzi beza ni umugisha. Baduha imbaraga zo gukomeza urugendo rw'ubuzima. Abagenzi b'ukuri ni abizerwa, abagufata mu mugongo kandi abanyakuri. Baduha icyizere no kwiyumvamo imbaraga. Baratuma tumva dukungiwe kandi twakiriwe uko turi. Baduha umutekano w'umutima. Ni ngombwa gukomeza ubugenzi bwacu. Tugomba kubitaho no kubaha agaciro. K'imigenderanire yose, ubugenzi burakeneye ukwitaho no kwitwararika. Tugomba guhora twibuka ko ari ingenzi. Dukwiye guha umwanya abagenzi bacu no kubereka ukuntu tubitwararika. Ubugenzi ni urufunguzo rw'ubuzima bwiza. Igice ca gatanu, twakire urukundo. Urukundo ni inguvu ikomeye mu buzima bwacu. Rutuzanira umunezero, icyizere no kwishimana. Turakeneye urukundo kugira ngo tubeho neza. Twakire urukundo mu buryo bwarwo bwose. Fungura umutima wawe kwakira urukundo. Ntutinya gukunda no gukundwa, reka urukundo rwinjire mu buzima bwawe. Ereka abandi urukundo. Ibikorwa bitoyi by'ubuntu birashobora kugira iko bimaze kinini. Mwenyura ku muntu, mufashe canke mumvirize n'umutima wawe. Urukundo rutuma ubuzima burushiriza kuba bwiza. Reka urukundo rugutungane kandi ruguhe umunezero.